Уе зӕр хорз! Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ уал цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕм цӕттӕ. Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы ацыдысты зынгсирвӕзты ныхмӕ тактикон ахуыртӕ. Цавӕр уыд ахуыртӕ ӕрхъуыдыгонд цау? Ирвӕзынгӕнджыты архайды тыххӕй радзурдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты педагогон факультеты байгом нымӕцон студи. Фӕсивӕды дзы зонгӕ кӕнынц нырыккон технологитимӕ, ӕххуыс сын кӕнынц сӕ гӕнӕнты райрӕзтыл кусын. Ӕгӕрон курдиаты хицау Ӕлборты Аслан 30 азӕй фылдӕр архайы адӕмон ӕрмдӕсныйады здӕхтытӕй иу зӕрингуырды дӕсныйады. Абон специалист бӕрӕг кӕны йӕ 60 азы юбилей, цы йӕ разӕнгард кӕны йӕ куысты, уый тыххӕй ӕрмӕг нӕ программӕйы. Сергей Меняйло ӕмӕ экономикӕйы уӕлдӕр скъолайы ректор Никита Анисимов Мӕскуыйы ӕрдзырдтой иумӕйаг ахуырадон программӕтыл. Мӕй размӕ экономикӕйы уӕлдӕр скъола ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет бафыстой ӕмгуыстады бадзырд. Студенттӕн сӕ бон у дыууӕ университеты дипломтӕ райсын, уыимӕ нырыккон, раззагдӕр программӕтӕм гӕсгӕ ахуыр кӕнын. Регионы разамонӕг куыд загъта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр ахуырады хӕрзхъӕддзинадыл ӕмгуыстады бадзырд хорзырдӕм фӕзындзӕн. Сергей Меняйло фембӕлд студенттимӕ дӕр. Ӕрдзырдтой ахуырады, туризмы, экономикӕйы райрӕзты фарстатыл ӕмӕ ӕрыгон ахуыргӕнджытӕн ӕххуысыл. Фӕсивӕд лӕвӕрдтой, цымыдис сӕ цы кодта, ахӕм фӕрстытӕ. Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы арӕзт ӕрцыдысты зынгсирвӕзтыты ныхмӕ тактикон ахуыртӕ. Ӕрхъуыдыгонд цаумӕ гӕсгӕ корпустӕй иу электрон тыхдӕттӕг телтӕ кӕрӕдзиуыл кӕй андзӕвыдысты, уый аххосӕй ӕрцыд зынгсирвӕзт. Уымӕ гӕсгӕ хӕрӕндон апарахат фӕздӕг. Специалисттӕ бынатмӕ ӕвӕстиатӕй ӕрбахӕццӕ сты. Бӕстыхай ракодтой ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студентты. Адӕмы ирвӕзын кӕнгӕйӕ уыцы иу рӕстӕг куыст цыд штабы дӕр. Сӕрмагонд ахуырты архайдта 60 специалист ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы дӕсиуӕджы. Ахӕм мадзӕлттӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады цӕгатирыстойнаг управлени аразы ӕппынӕдзух. Это основная подготовка офицерского и рядового состава. То есть на этих учениях мы тренируемся, чтобы в случае боевых действий выполнять все на высшем уровне. Учения отработаны и выполнены в полном составе, как и было запланировано. Но с учетом дополнительных вводных есть мелкие замечания, которые сейчас будут разобраны с руководящим составом. Ахуыргӕнӕджы дӕсныйадмӕ домӕнтӕ абон фӕуӕрӕхдӕр сты. Канд предмет зонынӕй дарддӕр ма педагогы хъӕуы сывӕллон ахуырмӕ сцымыдис кӕнын. Уый та ӕнцон хъуыддаг нӕу. Ныртӕккӕ ахуыргӕнджытӕн сӕ куысты стыр ӕххуыс сты ног нырыккон технологитӕ, интерактивон фӕйнӕджытӕ, алыхуызон цымыдисаг кусӕнгӕрзтӕ ахуырты цыд бирӕ ӕнцондӕр кӕнынц. Зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты педагогон факультеты байгом кодтой нымӕцон студи. Йӕ архайды тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Машка добавила, мы будем посещать музеи, памятники и учиться истории нашей Родины. Мӕнӕ афтӕ хуымӕтӕг ӕмӕ ӕнцонӕй мультикы зӕлтӕ фыст ӕрцӕуынц. Чысыл уаты ӕмбӕлгӕ ифтонггӕрзтимӕ хъӕуы текст бакӕсын. Фӕлӕ нывыл куыст та хуымӕтӕг схонӕн нал ис. Алы лыстӕг хай дӕр студенттӕ сӕхӕдӕг скӕнынц. Мӕнӕ ацы гарзыл ралыг кӕнӕм хъӕугӕ фигурӕтӕ, хицӕнӕй къухтӕ, къӕхтӕ, цӕмӕй кинойы исты рӕстӕг змӕлой. Ацы нымӕцон центры ӕдӕппӕтӕй ис ӕртӕ мультипликацион студийы, дыууӕ ныв кӕнынмӕ, иу та пластилинӕй архайынмӕ. Кадрты равӕрдимӕ ивынц хӕйттӕ дӕр. Актеры архайды хуызӕн, фӕлӕ се змӕлд студенттӕй аразгӕ у. Цалынмӕ иу адӕймаг фигурӕтӕ ӕвӕры, уӕдмӕ сын иннӕ та кӕсы се змӕлдмӕ, йӕ цӕст дары ноутбукы нывтӕм. Архайд цымыдисаг у, фӕлӕ бирӕ хъару домы. Куысты размӕ къорды архайджытӕ сбӕлвырд кӕнынц сӕ размӕвӕрд хӕстӕ. Ӕз сценаритӕ ныффыссын, Полинӕ фигурӕтӕ скӕны. Нӕ командӕйы ма уыд иу чызг, уый та техникон хайадӕн лӕвӕрдта дзуапп. Уый фӕстӕ вӕййы монтаж, сӕвӕрӕм звук. Студенттӕ сӕхи сфӕлдыстады кӕй фӕлварынц, уый сӕ ахуырыл дӕр хорзырдӕм ахады. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты педагогон педагогон факультеты ахуыргӕнджытӕ. Ӕвзонг фӕсивӕды фидӕны фӕнды хорз педагогтӕ суӕвын. Сӕ размӕ ӕвӕрынц бирӕ нысӕнттӕ. Цӕмӕй рӕстӕджы домӕнтимӕ ӕмдзу кӕной, уый тыххӕй сӕ фӕлтӕрддзинад бӕрзонд кӕнынц нымӕцон студийы. Афӕдзы ӕрдӕг архайын электронон фӕйнӕгыл, пайда кӕнӕм кинетически кӕй хонынц, ахӕм змисӕй. Кусӕм алыхуызон гӕрзтӕ саразыныл. Уыдон хорзырдӕм ахадынц сабиты къухты змӕлдыл. Архайынц нырыккон кусӕнгӕрзтыл. Интерактивон фӕйнӕджытӕй уӕлдай ма сӕм ис сӕрмагонд дзауматӕ. Уыдон руаджы логопедтӕ кусынц хъыгдӕрд ӕнӕниздзинадимӕ сабитимӕ. Ацы бынат ӕрӕджы скодтой факультеты ахуыргӕнджыты хъӕппӕрисӕй. Уже с первых курсов. Фыццӕгӕм курсӕй фӕстӕмӕ ӕнтыстджынӕй архайдтам нырыккон кусӕнгӕрзтыл, базыдтам техникӕйӕ раст пайда кӕнын. Сӕ куысты ӕххуыс уыдысты дефектологтӕн, логопедтӕн. Педагогон факультетӕй алы студентӕн дӕр бар ис нымӕцон студийы архайынӕн. Педагогтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нырыккон ахуырад домы сӕрмагонд техникӕйӕ пайда кӕнын. Афтӕмӕй студентты гӕнӕнтӕ фӕфылдӕр вӕййынц, ӕнцонӕй ссарынц куысты бынат дӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Ксойты Тамила, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Виртуалон дунетӕ ӕмӕ мультфильмтӕ аразын, дронтӕй архайын, программировани, сусӕгдзинӕдтӕ базонын. Профессионалон цӕттӕдзинады центры республикӕйы скъоладзаутӕн сарӕзтой дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Фӕсивӕдӕн байгом кодтой фараст алыхуызон фӕзы. Сӕхи фӕлвӕрдтой нырыккон ӕмӕ хъӕугӕ дӕсныйӕдты. Ахӕм профориентацион экскурситӕ фӕсивӕдӕн ӕххуыс сты фидӕны дӕсныйад равзарынӕн. Райсом боны хъуыдыгӕнгӕйӕ тыхсынц, ома кӕдӕм бацӕуӕм ахуыр кӕнынмӕ, стӕй цы дӕсниад райсӕм. Ӕмӕ уымӕн мах бацӕттӕ кодтам, мӕнӕ нӕ цы уавӕры стӕм, махмӕ ис тынг бирӕ фадат, уӕрӕх фадат, цӕмӕй феной, бамбарой ӕмӕ равзарой райсом бон цы дӕсниадыл кусдзысты, цы дӕсниад райсдзысты, ууыл хъӕуы ахъуыды кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, абон. Йӕ дӕсныйад сси йӕ царды ахсджиаг нысан. Ныр 35 азы Ӕлборты Аслан архайы адӕмон ӕрмдӕсныйады здӕхтытӕй иуы – зӕрингуырды дӕсныйады. Йӕ сӕйраг хӕсыл нымайы къабаз хъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ парахат кӕнын. Кард, фат ӕмӕ ӕрдын, згъӕр хӕдон ӕмӕ ма ӕндӕр рагон дзауматӕ аразынц йе фсымӕр Виталиимӕ. Фыццаджыдӕр бакусынц архивон документтыл, цӕмӕй алы дзаумайӕн дӕр уа ӕцӕг историон хуыз. Мужской ремень будет просто под скифский стиль. Фидӕны скифаг роны хӕйттӕ алы хайыл дӕр хицӕн ныв. Дӕсны Ӕлборты Аслан сӕ бауадздзӕн цард. Ӕмӕ афтӕмӕй фӕзынынц цымыдисаг дзауматӕ. Хӕцӕнгарзы хӕйттӕ дӕсны ныссыгъдӕг кӕны ӕмӕ сӕ сырддзивын кӕны. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ам рагон ирон хӕцӕнгарзӕн дӕтты ног дуджы цард. Ацы дзаума дӕр сфӕлдыстады хицӕн дӕнцӕг у. Куыстмӕ бавналыны размӕ Ӕлборты Аслан ӕркӕсы архивон ӕрмӕгмӕ, ӕппӕт нысӕнттӕ ӕмӕ символтӕ дӕр сты нӕ фыдӕлты рагон культурӕйы ӕвдисӕнтӕ. Рӕдыдӕн дзы бынат нӕй. Там материалов пруд пруди. Сейчас вот раскопочные материалы, потом книги, читаем, что-то смотрим, что-то где-то выбираем. Ну, от себя лишнее мы только, допустим, вот он, скифский олень наш, да, и от себя мы его только в круг ну, вогнали, допустим, поставили, или вот сюда рисунок. А так мы все берем, какие они были, как они изображали это все. Ацы куыст Аслан ӕмӕ йе фсымӕр Виталий кӕнынц ныр 35 азы. Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм училищейы байгом кодтой чысыл ӕрмадз. Студентты дзы ахуыр кӕнынц зӕрингуырды дӕсныйадыл. Сӕ фыццаг куыстыты равдыстой европӕйаг здӕхт, фӕлӕ дӕсныты ӕппыныдзух фӕндыд нӕхи ирон дзауматӕ аразын. Кавказы рагзаманты ӕфсӕддонты уӕлӕдарӕс ӕмӕ рагон хӕцӕнгарз ахӕм дзауматӕ аразыны хъуыддаг сцымыдис кодта Ӕлборты фсымӕрты дӕр. Тяга к своему. Мы там делали какие-то ножи, что-то делали, копировали европейский стиль оружия там, но у нас ничего не получилось. И мы тогда решили своим звериным стилем заняться, и вот у нас очень хорошо получается. 35 азмӕ сӕ ӕрмадзы сарӕзтой мингай дзауматӕ. Сӕйраг уыцы дуджы уддзӕф банкъарын, зӕгъы Аслан йӕхӕдӕг. Сырдты сурӕттӕй арӕх пайда кодтой скифтӕ. Ахӕм хуызы аразын хъӕуы уӕлӕдарӕс ӕмӕ ӕппӕт дзауматӕ дӕр. Нывӕфтыдтӕ тотемон сырдтимӕ, цӕргӕстӕ ӕмӕ стайтӕ, арӕхдӕр сагтӕ. Вот они изображали постоянно скифский орнамент звериного стиля. Вот у нас грифон, барс. И тут много. Вот тут барсы, тут грифоны, еще раз барсы. Много всего. Ацы дзауматы къордмӕ та Ӕлборты Асланӕн ис уӕлдай зӕрдӕйы ахаст. Сарӕзта сӕ ӕрдзон ӕрмӕджытӕй. Хъӕдырмӕг, сӕрак, сыкъатӕ ӕмӕ ма раст мамонты ссыртӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ сыл рӕстӕджы цыд ӕвзӕрырдӕм нӕ сахаддзӕн. У нас работы есть у Путина, Черномырдина, Филатова, Ельцина, Грызлова, Чубайса, Лужкова, Карелина, Медведева, Саддама Асада, Милорада Додика и много турецких, испанские послы тогда в наше время, которые здесь были, у них тоже. Абон зӕрингуырд ӕрмдӕсны Ӕлборты Асланыл ӕххӕст кӕны 60 азы. Куыд фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнгӕйӕ ацы дӕсныйады, афтӕ ныр дӕр у зӕрдӕргъӕвд. Ныр 35 азы кусы иу сӕйраг хӕсыл – рагон культурӕ сног кӕнын ӕмӕ фӕсивӕды нӕ цытджын фыдӕлты историимӕ зонгӕ кӕнын. Гукаты Иринӕ, Калманты Зӕлинӕ, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.